Bienvenidos a un nuevo vídeo aquí en mi canal. Bueno, vamos a hacer como... lo que vamos a hacer es... Yo voy a... Como dijo que no puedo. Solo voy a grabar y no voy a hablar nada, para que vosotros podáis disfrutar en verdad bien. Y ya está. Hay musiquita, así que no pasa nada. Obviamente también hablaré porque si hago algo tocho, ay, me mato otra vez. Si hago algo tocho tengo que hablar, obviamente. Ah, vale, venga, uy. Por cierto, me he comprado una moto nueva. Por hacer una carrera me dieron un montón de tractores y eso un poquillo bueno. Y pues me he comprado una moto nueva. Bueno, vamos a cambiarla. Ahí va, uy. ¿A la vista hielo? ¡Dios! ¡El recorrido! Hace frío. Vamos a entrenar.
Hostia, ya sé lo que jugar. Os he dicho que iba a jugar a Motocross, pero me acordé. Como ya sabéis, yo juego a Hospital. Bueno, no sé si lo sabéis, creo que no, porque no subí el vídeo y no lo voy a subir porque salió mal. Bueno, justo ahora que vamos a salirnos, después vamos a volver a jugar seguramente. Le voy a hacer un corte y vamos a aparecer en un juego nuevo. Bueno, primero un caballito, mirad. Ahí está, bueno, esto es un caballito. Este es un caballito. Ay, vaya no, vaca. Hostia, que esto da miedo, bro. Esto da miedo. Bueno, y ya está, perdimos en otro juego, arte. A ver, uno que se fueron. Vale, me fue algo. Hostia, que ha hecho ese, bro. Ay, no mames, estos tienen una pinta de que no saben jugar. No sé. Yo soy secretario. Secretario, que es el que está en secretaría. ¡Wow! ¡Wow! Venga, vamos a esperar, no, bro, que suena a alguien. Unite, boluda. Únete. Y se sale. No, me cago en sus muertos. Se sale en el último segundo el mam. La fuck, bro. Serán los jugadores, sí, que jueguen. No mames, tío. Bro, no mames, tío. Vale, me quiero unir a alguien. Este, que son 3. La huevona se fue. Otra vez. Vale, somos 4 de 4, huevona. No te salgas. Hostia, va a ver. Aquí. Vale, los 3 más peligrosos. Vale, sí, ahora sí. Corte. Vale, hostia, tío. Yo soy secretario también, boludo. Soy enfermero. A ver, ¿tú qué quieres? Soy Charlie Tanaka. Tengo una cita. Vale, muy bien. A ver, ¿qué va a pasar? Vale. Como, hostia, tío. A ver, ponte. Vale, no se le ven los dientes. Boludo, no mames. Hay que ver la foto. Eso es igual. Cerrar la puerta para que no entre. ¿Se puede abrir? Sí. Vamos a ver. No. Este es tan boludo que se va a esperar a que venga gente, bro. O sea, va a ir a pedir gente, bro, que no es. ¡Hostia! Veo a mi compañero Pepe. Venga, Pepe, pasa. Pepe. Pepe, un poco de rápido, ¿no? No seas una anomalía. Hola, soy Pepe Green. Green no. Estoy aquí para mi cita, vale, me la pongo. Da igual, lo ponemos aquí. Sí, miramos la foto, a ver. Sí, esto. A ver, espera. Sí. Estás igual de amargado. Es un poco amargado vos,
Venga, sonríe un poco, venga, que te... Ah, claro, también es verdad. No sonríes porque estás en el hospital, porque algo te hace daño, pero bueno. Au. Las cámaras están fuera de línea. Cerramos la puerta por si viene alguien. Hostia, qué susto me ha dado. Claro, boludo, cerró la puerta. Bueno. Ya no viene nadie, creo. Solo que cuando se cure... Vos... Tú no hablas, ¿vale? Por favor. Este es a tomar el café, el boludo. El doctor está llegando. Vale. Perfecto. O sea, hablar. El doctor. Oh. No, soy el que le ha pasado al doctor. No. Vale, muy bien. Un consejo, si las cosas se ponen raras, solo sigue trabajando. Vale, perfecto, me da igual. Las explosiones y las cámaras de seguridad para ti. Vale, muy bien. Pero no cierres, boludo. 2. Vale, que no cierres. Hospital de animales, pero que no cierres, boludo. No cierres. Bro, que no cerréis, boludos. O sea, pero cerrar, boludo, que no se puede. Tú, que vaya alguien ahí, ¿no? Boludo, mira la foto. Joder, bro. Así. Déjalo, boludo. ¿Qué es esto? ¿Se lo das? Venga, voy. Es que me dan... Es una broma, lío. Pero ya sé lo que hacer. No sé qué hacer. Vale, mejor no. Vito calibre. Vale. Adiós, gente. No, bro, no me lo cree él. A ver, le voy a decir. Voy a hacer algo y me va a matar, pero bueno, da igual. Hay que tocarle algo así, ¿no? Pero bueno. ¡Corre, boludo! Vale, ya está. Cierra. Vale. Qué susto, huevón. Qué susto me pegué, bro. Qué susto me ha mirado ahí. Tú, qué miedo, bro. Qué miedo, bro. Tú. Tú viste que vos lo haces mal. Por favor, tío, qué susto me ha dado hacer eso, bro. Ahora ves, sos vos. Tú que bro. Estaré en la habitación 1. La habitación 1. Tú, qué miedo lo que acabo de hacer, bro. He tocado ahí, me ha mirado con una cara, bro. Joder, qué susto me ha pegado. Soy mami, me va a pegar, venga. Quiero registrarme como paciente, vale. Muy bien. Como sabes una alomanía, te ma... Mejor voy a cerrar la puerta porque se está FK. Vale, sí, puedo reanudar, gente. Mata un azulcito, vamos a ver. Si eres tú. ¿Cuántos quedan? Ah, este es el último.
Parece, tomate café, boludo. Yo tengo 34, tendría que tomarme un café, pero bueno. Porque tengo que esperar 7 segunditos. Atiéndele, por favor. Vale, ya se nos lo guardamos. Ah, como ellos son tontos. Vamos a intentar como... no está el siguiente del huevo, no mames. Es nadie. Hostia, claro, la ambulancia lo vamos a tener jodido. Lo de la ambulancia lo vamos a tener jodido, bro. Jope. Bueno, solo viene ese, ya lo atienden y ya se puede. Acabamos el turno y este va a ser el último turno que voy a jugar porque voy a parar el vídeo. Bueno, vamos a esperar y que ya se acabe el turno. Vale, gente, el doctor está llegando. Hemos tardado, pero bueno. ¿Dónde está el doctor? No, aparta, huevón. Vale, bueno, nos metemos dentro de él. Estoy abriendo nuevas instalaciones. Para ti, vale, muy bien. La tienda de suministros estará abierta por un tiempo, limitado en cada turno, vale. Bueno... vamos a por lo de la tienda. Vale, necesitamos... vale, no tenemos. Ya tenemos a ver esto. Bueno, vamos a acabar aquí ya esto. Hostia, justo mira quién venía. Nuestro amigo Pepe. Bueno, adiós, espero que os haya gustado mucho el vídeo. Y es broma porque ahora vamos a ir a jugar al de motos. Bueno, no es broma. Ah, no, bueno, podemos jugar el de esto. Nada, 5 minutos. Voy a ponerme una alarma en 5 minutos. Alarma. Bueno, 5 minutos. Voy a empezar ya. Vale. Tenemos muchísimo. Ah, pero vale, espera. ¿Aquí? ¿En 3 horas? Voy a row. Como es este todos buscamos, güey. ¿Qué pasó? Vale, ya está. Siguen aquí 23 millones. Qué bien, y yo. Mira, ya. Bueno. Nada igual. Vamos a comprar sobres y sobres y sobres. Porque lo que hay que hacer es acabar la cole. Es imposible, pero hay que comprar el de 100. Hay que comprar el de todo. Fuck. Vale, ya está. Oh, ¿cuánto cuesta? 32 millones. En el caso que este lo podemos comprar. Bueno, vamos a... este lo podemos comprar. Este lo podemos comprar. Este también lo podemos comprar. Este también lo podemos comprar. Este también. Este no, bueno, da igual. Vamos aquí. Hostia, que tengo más. Vale, ya está. Vale, ya. ¿Hay los que están ready? A ver... vamos, no tenía. Ah, pues sí que lo tenía. Ah, vale, aún se está cargando. ¿Con cuántos segundos? ¿Ponía ir a otros? Sí, quiero, no. A ver, vale, no tenía, creo. Sí. Vale, pues sí que lo tenía. Bueno, no sé si los tenía. Este sí que lo tenía. Lo tenía. Repe, bueno, voy a decir. Tengi.
No tengo. No tengo. El 9, el 9, el 9, el 9, el 9. Bueno, esto solo me queda el 9, bro. Solo el 9. Qué locura, bro. Bro, solo me queda el 9 de los 100. Voy a comprar el de los 100. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Todo el rato. Sí, sí, hasta que me salga el 9 de las conejas. Porque es, o sea, el 9 es de 100, bro. Solo es el de 100, el 9. Sí, claro, bueno, también voy a coger de los otros, pero es más importante ahora mismo el de 100. Entonces, también porque no, es que no podemos. 100, 100. 100 tú puedes, 100 y para estar corriendo. También naturaleza. También. Vale, este no. Este tampoco podemos. Vamos a comprarlo. Ahora queremos 100. 100. Otro de 100. 100, vale, perfecto. Bueno, ya. Vale, no, pues sí, ya está. Bueno, vamos. Tenemos bastantes sobres. Este es nuestro. Vale. Que 100 es una locura, tío. Es que no me salga el 9 en todos los sobres. Vale, ya está. Vale, todos estos ya están ready. Así que vamos a aplicarlos. 9, no, vale, no importa. Otra cosa. 9, no, no es el 9, venga. Tampoco es el 9. 4, me cago en todo que no me salió. 9, 9, vamos, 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 gente, vamos. Completamos la página, vamos. Hemos completado Water y vamos, gente, vamos. Qué locura, ahora me toca abrir esto. Pero qué locura el 9 en todos estos sobres. Bueno, ahora tengo todos los repes. Muy bien, querido. Vamos, he completado. Ahora este ya no me importa, pero vamos a abrirlos. Y aquí es que me tocaba. Uy, el 8. Si me tocaba el 9 otra vez. Ah, vale, vale. Nada, era muy difícil. Pero qué locura, bro. ¿Cómo lo he hecho, bro? 10. Vale, este lo tenía. Lo tenía. 10 segunditos. El otro está ready. Bro, vale, 10 minutos. Abrimos sobres. El 20 que lo tenía, vale, en 3 minutos. Pero ahora vamos a ir a comprar sobres de naturaleza y de piedra. Sí, es piedra. No sé cómo es el de piedra. Este no es de piedra, ¿no? Este es de agua, este es de fuego, este es de agua, este es de oro. Este es de fuego, fuego, fuego. Este es fuego. Mitos. Tierra, vale, este es. No, no mames que cuesta 32 millones, bro. Fácil. 3 millones. Vamos a ir a ver. 3. 82 millones cuestan los malditos paquetitos. Pero ¿cómo pueden costar tanto, bro? Ahora da un montón. 32 millones esto, tío. Ah, y también natural. Importante, vale, este no. Este también es tierra. Luego de tierra. Vale, ahora hay que ir a poner a por naturaleza. Que este tenemos el 2. Este no tenemos problema. Water completado. Vale, esta. Ah, no, solo me queda uno, pero bueno. De tierra, o sea, de naturaleza solo me queda uno. Por los de tierra, porque es imposible que me salga el número. No sé cuál me falta. En el caso.
comprar de naturaleza. Vale, este hay un chaval, que es ese de ahí, que está arrasando con casi todos los sobres. Con todos los de naturaleza. Ah, ese soy yo. Naturaleza. Ay, que no puedo. Vale. No importante. Ya está, vale. Bueno, mi base a saber dónde está. Vale, mi base está ahí. Aquí, naturaleza. Porque naturaleza, o sea, tengo, solo me falta el número 26. O sea, el 26. Y de tierra ya me queda un montón. Pero bueno, da igual. Vamos a hacer un corte. Y bueno, vamos. En ese corte vamos a. Bueno, yo voy a ver vídeos. Mientras ya. Naturaleza. Ah, no, no es naturaleza. Vamos a ver si hay de naturaleza y si no, ya no. Vale, gente, los de naturaleza están ready. Venga, 26, 26, 23 no me sirve. Venga, 26, 26, 26, 20 no me sirve. Venga, 26, 26 tampoco. 26, 26, 25, casi la madre que me parió. 26, 26, 25. Ah, venga, da igual. Ah, sí, me he comprado más de estos. Porque los he encontrado, entonces pues los he encontrado. Lo bueno de este juego es que no se puede. Venga, el primero tiene, o sea, de tierra es imposible. El 30, 31, 32, 33, 35, 36. Bueno, da igual, que vamos a ver los que no. 32, vale, no tenía, vamos. Espera, 32. Es este. Vale, auto ready. A ver. Uy, he dicho 5 minutos y está 12. Da igual. 18, ya lo tenía por lo visto. Ready. Bueno, da igual, cronómetros de los conejos. Ready. Corte. He comprado uno de naturaleza, el que me toca 19, lo tenía, solo me queda el 26, ¿no? De naturaleza. No. Venga, por favor. Vale, este. 26, 19 otra vez, tío. ¿Por qué me toca tanto 19 euros? Venga, por favor. Espresso macchiato, la. Bueno. A ver, ready. 26, jope, tío, jope. Voy a tener que esperar más. Ready, gente, ready. Naturaleza. Vamos. Natural. No, esto es piedra, ¿no? Es naturaleza. Ah, vale. Pues sí la tenía. Bueno. Books. Ready estos. Venga. 28 ya lo tenía por lo visto. Joder, tío. A ver. $26, joder, tío. Que cambio todos los que tengo. ¿Cuántos repes? No sé dónde pone los repes, pero...
Tengo dos dorados, Normal tengo todos estos. Brillantes tengo todos estos. Dorado tengo solo dos. Arcoiris no tengo ninguno. Y vacío tengo 0. Bueno, vacío. Gente, hay unos ready ahí. Para abrirlo. 22. Que lo tenga. Bueno, gente, espero que os haya gustado el vídeo de hoy. A mí no me gustó mucho, pero bueno. Espero que os haya gustado el vídeo de hoy. Y bueno, adiós. Tened. No, que paséis un bonito día. Chao.